No. Dexa-m sabe, dexa-m sabe. Hey, abo é big bo. Nha ku dómi ku sta li, mo ka sima un kualker brasinhu. Abo kel brasinhu li. Pasa altura, mo. Brasinhu agora speta num banda fora. Abo nha pai ta karrega kuza ku ka ta karrega. Ah, eh, N pode más ki el, kes ka, N ten forsa más ki el. Betinho é fraku, brasinhu. Mo ka bu konfundi vulumi ku forsa no. Betinho ten forsa más ki bo, ma N ta karrega kuza ku ka ta karrega. Lisi sin ku ta karrega kuza ku Lisi sin ta karrega kuza ku ka ta karrega, Betinho. Pode ser karrega nton. Pusta bu ka skrebe. Ta pusta. Pusta nton. Pusta. Ta pusta. Posta. Pusta ka skrebe. Oxi nu dinheru no. Kela bu sa poi. Dos kontu, só dos kontu pa kel posta ku sa ta karrega pa N ka karrega. Kirsi. Poi. Poi ma dos, poi ma dos. Poi ma dos. Bu posta ganhadu, mas ka. Nem ku fadia, ok? Ah, ta mostra só. Simenta come terra. Posta ganhadu direto. Lá. Mano, é dois, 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 dois. Me pega dentro, tá? É velho. Mas dinheiro que eu podia ter, eu sei que eu podia ser fácil. Eu não podia dinheiro. Sim. Ok. Ah, eu queria dizer. Ok, fica assim, fica assim por causa de atrapalhar na minha, na minha coisa. Não, vai, vai no objeto. Sim, mas fica em cima. Ah. É aquele que usa vamos. A minha quer agora, vou ter que usar o que quer. Não, não, Nem pensa objeto, alguma coisa Objeto, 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 tem que usar o que quer. Não, pode não. Dá, dá, dá. Que usa, moço? Dá, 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 usa, dá, usa. Ah, vou meter matar. Era outro coisa, vou carregar. Caminho cabeça. Vou te banana ali. Cala a boca, não é? Vou te banana ali. Não, quarto. Cadê o outro verso? Se uma fome, ah, já comi, tá passa sabe. Tá toma banca com bicheira com tudo, pá. Abo go waka go ta toma baka. O tá fome sim. Vou te que as que as que as que as gírias, porque nessa, o tá fome sim, você entende? Mas só tem um tamanho esta folha, pá. E o menino já curtiu, já tem. O menino tá subindo lá. Oi, minha mãe. Oi. Alô, Oi. amor. Oi. Então, onde que está? Está no trabalho. Ah, você não trabalho. Ah, Ah, ok. Mas eu digo, toma grande cuidado com o trabalho, Ah. toma de pôr para algum acidente. não, cada pai, cada pai. Ah, algum pô, pode cair de nós, sabe? Nós. E ah, nós próprio. Mas, guys, anda bem? Peraí. Vou falar com ele, Júlio. Mas, guys, esse com um traço, vou ter que fazer aquele para ficar 12 mil. Abo ser um repete. Que repete, irmão? Vou ter saco, vou ter ganhando. Eh, Pô, que ele sim por ganhar. Que ele não tem que existir. Ué, com um traço, vou tá fazendo para ficar 12 mil. Agora, se eu fazer, vou ter 12 mil. Se eu fazer, tá ganhando 12 mil. Vou tá certo ou não? Se geralmente, vou tá tenta. Então, não, você tenta. Ok. Não, não, não. É bom? Não, não, não. Você acha Lá, lá, tá habituado. Eu vou botar isso assim. Deixa eu controlar. Ah. Mil mais mil é igual a 2000. Cima que ele tem. Yoba!